Fi eisiau loads o bubbles, fi eisiau loads o fel foam machines, fi eisiau cael massive girl band, fi eisiau girl dancers, fi eisiau... Fi eisiau micropig hefyd yn redeg ar y llwyfan. That's my, like, goal. Ble fi'n mynd heddi? St Albans. Okay. So mae rhaid ti... Dal tren. Ie, dal tren. Fi'n credu o Paddington. Fi'n meddwl rhaid ti fynd ar y tiwb a wedyn dal... A sa'n cofio un o'r... Bydd un o'r trens eraill na? DSLRs. Overground. Overground. That's it. Overground. Pan o'n i tua 11, o'n i wedi canu dy dad mewn fel campsite yma. Not that posh, but yeah, o'n i sefyll lan, o'n i fyna yn canu, a fel, deffo lan y bon, o'n i fel, fi moyn bod popstar, mam, fi moyn bod popstar, mam, fel, okay. So pan o'n i'n tyfu lan, bob blwyddyn o'n i'n cael rhoi un darn o gwaith, o'n i wedi meddwl oedd y gwaith gorau mewn y llyfr yma. Ie. So na diwedd y blwyddyn 6 wedyn ni'n cymryd y llyfr gytra dyn ni. A pan o'n i'n blwyddyn 2, oedd yn dweud, be fi moyn bod pan fi'n henach. Right. A mae drawing o fi'n dal microphone. Ma' hwnna'n really cheesy. Fi moyn bod popstar. Really cheesy. Ers ni fi jyst i bod yn ysgrifennu caneuon, a o'n i wedi dechrau rhyddhau nhw pan o'n i tua 13, a nath ar SoundCloud, sef fel meddalwedd fel Spotify, mae fe mwy fel, ti chi jyst rhoi pethau lan yma, mae fe'n gret i artistiaid sy'n dechrau mas. Peth os ti'n mynd yn absolutely stuck, dyddiau yma, ti'n gallu iwsio ffôn ti talu am pethau ti. Fi'n neud popeth ar ffôn. Mae'n actually eitha scary. A fel mae fe mor handi. Yn ymwedig fel 1:00 y bore, bod fi'n deffro lan, fi'n fel, oh my gosh, mae dy fi idea am can. Fi'n just rhoi lawr. Fi'n deffro lan y bore, fi'n chwarae fy nôl, a mae fel, Fe terrible. Fi'n gweithio ar fideo a y caneuon sy'n mynd i cael ei ryddhau yn y blwyddyn newydd. Mae fel absolutely forever ers fi'n ryddhau unrhyw beth, so fi'n absolutely excited am hwnna. Ond ie, so mae dyn ni yn y blwyddyn newydd 2 can yn dod mas, fel A and B side, so mae un prif can, sef Pretty Enough, a mae hwnna dy fideo i fynd â fe. Wedyn mae can arall dyfer enw Ain't Even Friends. Os fi eich cael personal person, ti'n fe mae pobl eich cael fel, I don't know, massage i dod gyda nhw, neu fel doctor i dod gyda nhw, neu hairdresser. Right. So fi eisiau cael rhywun i wneud fel facials, a personal sushi chef. Ie, bydd hwnna'n cool. Sushi a pizza, a cynodi seal. I don't know why, ond fi just yn absolutely caru Britney Spears. Fi'n gweld hi fel ysbrydoliaeth o ran just beth yw hi, a fel fa mor just incredible with Britney Spears. A mae cynnig hi'n so good, so... Cofio'r llun yn Lundain o'r enw Hana sushi. Ond ti sillafu fe fel enw fi. Congyfarchiadau. Ie, ond fe sy'n dweud. Cael siop. Ie, wedi enwi ar ôl fi. Ddim wedi enwi ar ôl ti. Actually, o'n i ti enwi ti'n Hana, achos o'n i wedi gweld sushi shop yn Ti sillafu, right, na. Gi fi moyn neud yw ryddhau cerddoriaeth, a gi fi moyn neud yw just neud cerddoriaeth, faint fi'n gallu mewn pa bynnag ffordd yw hwnna, os mae hwnna'n siarad am cerddoriaeth, neud cerddoriaeth, producer cerddoriaeth, bod mewn sesiwn ydy pobl eraill, fi just moyn neud e, so fel mae... Wrth gwrs fi moyn neud Will Talk. Fi actually wedi gwneud llawer o ymchwil mewn i enw fi, a fi wedi googlo fe, a mae troi mas mae enw fi'n Japanese. A mae fe'n golygu fel... Happiness? Na, flower. Okay. Neu mae'n Korean am the number 1 hefyd.